Devam etamiz. Bugun 7 mart kunni Yuqori Terishqa ovulida tug'ib o'sgan. Bugungi kunda Sызрань shaharida g'amir etuvchi Alsoy Ismoil qizi Almaqayevaga 50 yosh to'la. Ona shosha ko'rkam g'amir tantanasi bilan ixlosdan anisi Ravila Abdullalim qizi Nadirshina, qaynanasi Flora Sabir qizi, iri Rinat Adg'amo'la, uli Marat qizi Dinara qutlab eng jili tilaklarini yetkiralar. Distalagan yıllar birga ingni qo'yib, Nuja arbasin tortib, jon yildoshlari, ishonishli kishilar bo'lib motor g'amir kechiramiz. Alsuim menim uchun butun jihon. Ул iki balabızның eng nechka ko'ngilli, eng suyukli, qadrli farishtalaridir. Turmushimda men narsaga erisha oldim, barisi da xotinimning yordami orqali ishlangan. Аңа men cheksiz rahmatli bo'lib, ikki birga g'amir ko'zlarini otlarga chaqiram. Bala haza, qaygı hasrat bizni shiklatib o'ssin qadrlim. Sening bilan shunday rahat menga, sening bilan shunday ko'ngilli. Quyosh balki ko'kda, ул да bizga жылы нурын birki, to'g'ilmi? O'shib bargan qushlar тавышына salmoq qina mingli jir qusham. Qaynar qishonga sıyınam da, nazlı qarashingda adasham. Yaratuving bilan yaratib sen, o'tib kirding ko'ngil turina. Men baxtli bari sening bilan, sening o'rin yurak turinde. Baxtimni senda gina topdim, yaratganim sen ol, sengina. Muhabbatni saqlab qolib jonim, birdan biring bitul mengina. Yaratganani biz ham abakayimiz. Shunday zo'r ham yoqti bayramin kunida biz senga ixlos qutlovlarimizni yo'llaymiz. Qadrli kishimiz, senga bo'lgan tilaklarimizning eng muhimi oldagi g'amir yillaringda turmush yo'llaring iminlikda, sog' salomat bo'lib, baxtli kunlarda shodlik bilan o'targa yazsin. Kelajakda da bola aniqlaringning, qardosh tuganlaringning shafqatliligin, marhamatliligin, ihtiborin ham ehtiromin to'yib, halal jifiting, atkayimiz bilan xayrli tinch qortliqda g'amir et. Daras tiplarida gullar ise, shashaklarning tisi tirlisha. Үсәр иде yolar шулай әнкәй синең кулың тимешә. Кемдә сулар сибеп тәрбияләп, үстерәсең саклап, кадерләп, кышлар кебек үсеп таралышырбыз нарасыларыңны хәтерләп. Туган нигездәге гүзәллекне шикләмәсен Ходай көннәрен. Узак еллар тагын, узак еллар шәшәк атсын әнкәй гөлләрең. Кадерле Алсу Исмаиловна, олда да гаиләгездә тынычлык, тантана итсен. Her bir ütesi günleriniz әлеге жырсыман матур bulsun. Güller gülle, jillerde dertini bugün, bar dünyada beyrem günne, senin bir tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, siksin bəxit gültesin. Tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, siksin bəxit gültesin. Uyun külkü üzülmesin, sıylı tabınlarında, şey urtalarına bit, ömrünü kalendarında. Tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, siksin bəxit gültesin. Tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, siksin bəxit gültesin.
төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Сипсен бәхет